Verb chu part of speech zinga thil ti action kok tu hi ni he universe an nun na nei le che thei thil om chu ngi chuan verb hi om reng don kan ti nu apo van ram kan kai chuan verb kan nei cheu don tu chu chaton in pathian fakin kan zayang shemuna kan verb tu ro chu asa ana tia aw ani mai verb hi chini awma transitive verb le intransitive verb anni toy fe fel fai ta ka shil fe na hi han ngai thazel te le transitive verb le intransitive verb in an lo na chu sentence da hian subject atitu verb athil ti le object atur tu an nei thin chu alam to in SVO ti ani sentence eng po object nei til reng chu transitive verb kan ti chu ni sentence zong hian object an nei tel kher vek lem lo hi alo ni a chu tiang sentence object nei tel ve lo zong te chu intransitive verb kan ti te chu alo ni le tamai ani transitive verb zon dan chu sentence kan en wang anga object ani yam ti kan zong don ani object om chuan transitive verb ani SVO subject le verb om lo zon than angai lo sentence tin ti hian subject le verb an nei sa vek ani heng thei transitive verb in ti rate ani the boy kicked the ball subject boy verb kick object ball the driver stopped the bus hi object ani awangin transitive verb ani I walked the dog ui ka kai object dog om awangin transitive verb ani the dog walks tingot ila chu object anei lo awangin intransitive verb mani thung he sentence a hi chuan dog hi subject ani dai ani intransitive verb kan sentence nei chu object anei le nei lo kan zong le ang object om lo chuan intransitive verb ani SV chi o om velo Jona laughed loudly subject Jona verb laugh object om lo loudly hi chu adverb ani the baby sleeps he sentence abo hian object om lo mishung mu mai hian thil dang nena ngong ani thei tlat lo wangin object om lo ani the sun shined brightly ni a en thu a soi maya object anei lo wangin intransitive verb ani ni a eng lutuka pola achun thlutap mai tati la chu object pola om tak wangin transitive verb alo ni ve thungang a khai khon ma chu he ani sentence a thil ti verb in ngong ani reng chuan transitive verb ani verb in ngong anei lo ro chuan object om lo ti ra ni a intransitive verb ani le thungani thank you for listening